bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Wakire vya mwancho muri butaseni kia Ndizi TV wakire vya ndonse asotengerete na kikwabo kire na kiechendi yao yaringe weekend yaringe tambe goikari tukori alero totanga wakire vya tuwakanya sangambi yamono atwanchira nde tumiranire ase eri kiende litukorinde ase bimurubiro bwensa keme ya Ndizi TV nabo wanso bomogusi nga kyogendrete tumanyengo na kyobogete nere bya twamanyana na kitwa twabogete na kitwa atiganete kari tukori alera wakire buya job wakire buya DORCAS umwancho muri ne chitariki 12 mutinyo kabero mwaka bw'ikirubere nemerongo ebere nainye nigo mwaka gendate gusuka kigima ase bono igatore ase wiki ya kabere ase umutinyo yo mwancho muri Ndizi TV nchirate yora bwo chake wiki ya gutatiga kotengera Ndizi TV omoroberio bw'ENSAKIA ayano toko batokorosa gitkori yawo toba togo chakeria enchera ya bene ase entunda entangani togo chakera kobwati amangana kiabe tegakoba weekend engima nabo igo obutuko boko kalito lya boigo entunda yakabere twabatogoswa ensemo ya magazeti twakomanya naralia ya airobolito ase chinsemo cha magazeti nabo igo ase entunda gatatu twabatogosanga nabageni baitu ase litukolya lero lya JUMATATO litukolya siasa torachi kumulekera siasa na magenderero ase torachi kwaligania omo MCA bwe wodi ya tabaka umweshimiwa Kenyanya nabo umweshimiwa Abigael kurua se ward ya Bugusero egotoka ime ya kitutu chache South asiku mwanju muri Ndizi TV andonse sowenda totubwatia umuroberio n'ENSAKIA ngo sabanga kegima totebi nga yego enda totubwati kurubali ba bensemo ye county ya Kisii totebi nga iganga yoga ndrete kotubwati kwetera nabo igo county ya Nyamira enchi county yonsi chirense ya Kenya team diaspora nturabatiga isiko kiagara ni maetenga na inuma enda totubwati kegima ase igo nabo tubwati kutera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital omtando ito YouTube Ndizi TV News kabisa mwancho murire asere ta DORCAS ke mumango otenga karibu kigima amashabiki ito koruchinsa mochonsi cha rogongorwa Gusii Nyamira Nairobi amashabiki ko diaspora mwensipi nejinga kikobalingania tonyana waswa asomorobedo obwensakia emambi ya lero unabotambe kereki achakire go ikatonye chake nenchirengi yawe ikatorotse itukori yawo tone kinga kwa manyire ninki kigendrete metembale babwate kendi yarenge bisimono yani yarenge nejishugule chinyinge paka batali kunyara kurigireria nonye ne tibe bande barenge chisemo chisiko bande bainge chitara lakini rende nakiya kogera mnantu ENSAKIA togwe tomeke mambi twana kinga nyumotara soka otara chake ikiao ogochi ari ese chisemo chibiashara otaragenda nonye nemera motu akomanyiringa ninki kiabe tekego kolekana ase weekend nabo igo ase enseto ya Kenya sorongorwa Gusii na moroche nga siasa negendete komunyoka encheragete igo ayonsi negati ya arito gochiko komanya emambi ya lero igo bano tubasogosuka tubasokogenda tambe enero Ndizi TV bwansubo mu Gusii egentungu kagani gosengo kunyorengeringa ntorebo igase enchera yemitanda ase igo totabanga kerote togosoka gochemeremo yao ngoracho omisi yaya tubwati kwetera senchera yemitandao asensemo ya Facebook okotonyora buna Ndizi TV News Digital abuno okotonyora ko ikirense meri mwanchu murigalia beke comment ya ororoso ibabiri batata somoro video karekerengera kyawe tra enseme ya Facebook na boigo aboko like ogo share page ya ito oja set page ya ino eri abantu bonsi bamanyana nkekendrete eri abantu bonsi baba bakonyora bosemi bamanyana ngaki ense ito ya Kenya egendete n'urugongoro tura usine kirogendrete kuika sense media YouTube boyigotonyana Ndizi TV News abuno togo toka abantu mwanchu murigere naboko ena kinga bono
kwa bekire like yao gabu kwa ene kirenga kwa share kwa bwatiri gose kwa bere ko subscribe ndikire murobiri okero chakire kwa manyego nga umurobiri bwenzakia o chakire na mirobiri ende yonse na boiga wetira ase number tunyabna da ase number tunyana 0792192834 0792192834 inire number mwanchu muri okwarega na babere batatu bando batayibaswe aso murobiri ENSAKIA na Ndizi TV obwansubo muguse. Yes, DORCAS bono ne weekeli twaganyete asama tukamange kurinde bono yabere wekerana. Amatuko nabero katigarete wekera ase omutienyi okabere kitariki 14 eri tuko liri bono nima etenga onde nale konye utali gukurikira message onde nale utali gwakera monto simi. Odari wakera simi lakini bono iga ochakira okorigia ase ngencho igo kabe maiso tunabwe ikene twara kwanda kiumbu abandi bono abandi maite konya monta kumanyeti jo usitigaga ndre ta kumanya igo mirere wikiteba wikinere yago gote binga kibono ngaki oroche ngaki tokuba kari ya Valentine ni gani fomu te yogo ichuri kama monta yogo ichuri fomu kurwa gwatangani fomu te yo monta gwanta ichuri bona iga abantu abange babwatigitira ikyagera umuntu nali mwakuri myaka ebere umwaka oyomo umuntu nali ngakigeto okurigeti okamwanga uso umuntu nali kwarigeti akakwanga lakini bona kwachire kuri igoro na maega mutu na maega basani bo monza de banga tuko na form ono konyoranga abantu abange bono iga baendrete kuligania sencherende yani lakini mbale jeni lakini naende mbale konyoranga bakoligetia sengenje balo chenga chitari kichije ikire naende mbaka bwate ase babe boka bale tuko base group ese asa abantu bandi baberete naende ingana nabagi nkoro endeta ase mitando bono yo abanyaroka abange batebire mbataiti mauga amauga busa bataita mauga alingeire chibesa ime tima tusikwarira mauga narachire rero mundu akolinga chime isano elbweli kabisa ina keke yabo motaita na ndo nechase yetiga mtanda iga nindoche aba babira bangaini amauga bono nkyo korera ochimbori okoirira tugato chimbori jobo changwa ndara amauga chimboli na bakoletera na uchiletera muga nimbwate chimboli nkeiga okay mwancho muri asiri ntweri tukeririe tariki 14 no tukarega ria chisemo chiri cha Keumbu Children's Home ari nsemeri ya Keumbu entunyane gusanga na bana bari ase enkeri ya Keumbu Holiness Children's Home ase bono twaganirio gusiro kuru ase more onde gwensi obwato kuganirwa okonya abana bari konye kubwate gento kende igo oigwetingana boranyale kwena na gucha sabana bari toikere goikeraga igasama gose eteraga igamaga Ndizi TV agotoka se magacha Abigael new apartments akera goikirega iga obeke gentu kirikwa ganeti konyene bituma konyene yanga konyene chinyeni kende gionsi kirioga neti korwa obuna bwo konyo to ganeti enende toende tosange na abana bari no nabo gocha yo monyene to togende twensiga togende tosange na barabu erina barabu bayigubuya na to kyabo anchani guchya sabana bari anabo bagenda bamenya bamaitenga abantu mbara kwa kubanyura abantu mbara babanchite eri tukeri kandi bari konga bono ayo secretary nyumba abweka ya sanga na bamino sanga na abantu bonse aliko kunya kulikia basani utanya ukwanire myake menge ndubuna Ndizi TV twagwanjero toliki twakoire form kabisa form egere Keumbu Holiness and Children's Home kabisa ako chanda abantu bane mutanya ko bakwanira ukumetinga tare kuminene ngakiko chakoba obwanjani abande bachi batisimi to bakumeri abwa ni chutogenda abwe barako yeri abantu tutakoyeri boka Ndizi TV astora kutokomera na as enkeli yabana ya Keumbu Holiness Home nabo iko nabo onde bwensi ole nokukani kokosira bose okumetinga nchera kibose na nche na bingo sira abana aba nabo gotolikere message yabo so twakere simgetera se number 0743623871 kanyirorere 0743623871
71 elinde nabo toikera nabo igo tukumanyinchira kiora bego kurwa akegwa kyao linde ko bakobasira abana bakorwa ase enka eyuya Kiumbu Children's Home kabisa igo mwancho murigeria atiga osentore no gosemberenga ntoche tumirane chitarike chikuminenye into nyalko kyo bwantere goito goche ase abana bari ba Kiumbu Children's Home ase elitukeriria chitarike kuminenye buna Ndizi TV ntuno tokale 20p no tokale pamoja no tokale kwandamana pakora barali bonsi no toroche pare yo ya Kiumbu nenturene titukeri tonyale korisanga ase nchira ya bene nabo igo mwancho murigeria ngugumanyanga nabo gotu kwetera senchara ya mitandao asanse ya Facebook temina Ndizi TV News Digital likari ukolia wole uchumbe yao gabo asanse ya Facebook so ibabere batatu asomorobero nabo ikona bukoganeria babere batatu aurie mambia engia ne wiki engia nabo ikasense media ya YouTube tubwate buna Ndizi TV News no tare yamo asayamo ano gosangana intwe ayamo asayamo nabo tambe kotenga akagwa kira sense mu mitandao wata magosanga ocha se page yao nabantu bonsi bamanya ninki kikendrete asense twa Kenya na sorogongo rwa Gusii na baigo asense mo area ye website tubwate na www.ndizitv.net inerense mu mwanchu murigeria tutarikomocha no tororo chinsa chonsi emerongebire nenye ase eiki bono abwe indi byonsi gose emirobiri yonsi ya Ndizi TV no igotoka mwancho murigeria Ndizi TV na kwalgani bene asumuru binsaka twende gusanga amonaya ana mange abagakoba weekend ya eta guchakirite kuri Juma ase twabatokoranga omwaziri w'echisemi nabawikira nasarogongura gusina wikira na ase amatanga yokomwenia uyo kabire umorokyo monene w'eskuru ya Kisii Poli oigo twarochenga no musangerka no bete wikira nabarai aime yorogongura Gusii anene mono mugabana kwe county ya Kisii Simbarati nababunge nabo iko aba MCA ase twabetokoranga liberera ria siasa ndia beteriko baroro ase omwaziri w'echisemi Ezekiel Machogu no mugabana Simbarati twabakurutira na amangana ase enchira yalenge ase eninga kinchanga ne bakorokana kurutira na amangana ase erombe y'abantu bose asumuganda w'abantu bono tiga nchikomosaba Abigael Nyanchama yoromo producer itulitkolia bono mambi Abigael to chiesera ekilipu kia Machogu na arati torenga ningi kiabete asa matanga yu arenge ase yokomwenia oyo kabiro moro kia omonene w'eskulu ya Kisii Polytechnic Nigorenge omojegabo okomwenia oyo kabeiro mo principal o Kisii National Polytechnic Mr. Nyariki ase abarai ao banyara goikirana bakorawa no mugaziri w'echisemi Ezekiel Machogu omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati omugwimen rep Doris Aburi abajumbe muna Zairi Janda Daniel Manduku amona bande sasa tuomba msamaha kwa sababu tunajua baba yenu alikuwa amesimamia mambo ya utaratibu. Asante sana. Thank you so much waziri. Thank you so much. Asenkwana jomu waziri Machogu nigarolekana kogechigwa no kungusana na kwage siasa ime ye county ya Kisii engana omugabana we county ya Kisii amerelia bokongu asa momojia omu waziri Machogu gotwara koboko asengusana neywe hiyo miongozi na mimi uwe kijana ya university uwe kijana ya college tumerete vifaa ya kusoma. Hii mambo shilingi 400 500 inasumbushwa hapo, hiyo ni ugushi, ni usensi, ni upumbavu. Pia kishika tukubali hiyo upumbavu. Unataka hiyo upumbavu tukubali? Nataka niseme hii na nieleweke vizuri. Hawa wangwana mwingine anapiga kelele hapa kama si rais na tushukuru mheshimiwa William Ruto alionea yeye huruma. Nilishinda yeye kura asubuhi. Tupigie mheshimiwa rais William Ruto asante kwa sababu ya kuvuta yeye majonzi. Na kama anataka tukutane 2027 County Commissioner omuyowe county ya Kisii Joseph Kibet nigonera arua eira yaye yokoreta omorembe ime county ya Kisii iliyokoenda na libagaligia lia magenderero kororekana. Kelele hapo nataka niwaambie ukweli ya mama. Hapa ni wakati wa kuomboleza.
tunafariki familia. Na ni maajabu sana kama kuna kiongozi kati yetu ambaye anaweza jojea vijana wakuje wapige kelele. Nataka nihakikishie viongozi wetu, Mheshimiwa Gavana ukiwa mbele, mimi nikiwa county commissioner, sijakuja starehe yangu ni kazi. Na nitafanya usiku na mchana. Watu wa Kisii kama mnataka kutusumbua na simu, pigeni simu usiku na mchana, tuko tayari. Starehe yetu ni kazi. Baraka yetu inatokana na ile kazi tutawafanyia hapa Kisii. Nikitoka Kisii nitakuwa nimemaliza hapa. So ningeomba viongozi tushirikiane. Wale wataharibu hiyo vitu mbili, maendeleo na usalama, tutashughulikia ipasavyo. Magayo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigarukana ko moirere kiara omo county commissioner Joseph Kibet kubwatekana no bokorori bwaye agendete kona na imeye county ya Kisii. Ndio mtu anaitwa county commissioner. County commissioner waje nikwambie bwana. Wewe umepewa kazi, fanya. Hakuna vitisho. Wewe ukileta vitisho kwani upigie kura kwako nyumbani ulete hiyo vitisho hapa. Mimi siwezi kuwa wanda wazimu ni hawa watu wote. Kama niko na uwezo wa kulipa watu kuja matanga namna hii, si basi muogope. Iko ripoti ya Ndizi TV kurwa seskuru ya Kisii National Polytechnic egotoka imeye county ya Kisii elitaliane ndipon. Nabo yarabete ngo ase amatanga yoko mwenia omurai buso mwalimu bweskuru yabaruka Kisii Polytechnic asoro choko musana na kwa bete goko ba ase enseme ibono inkira bego kwa nera DORCAS kubwatekana no kumusana no kwa bete ase skuru ya Kisii Polytechnic kene kero keriekebe mwanchu murigene kero keriekebe bono turachuko gikiria lakini asingecho siasa na tukoria lero siasa na maganero na bagani ntubwata ba MCA baito barayikuru siasa chisema cha siasa tigango baje batubeke buja ninki kigendreta sense monyabo maete umwaziri wichisema otoroche yani siasa diverdia siasa ndira akanye kagusikera ngaki kirenga kito iwete Kisii county abarayimbira netibobe unkwarura wiki nande yarire yiga twaroche gari mu women rep ko kwa magena ningi kigendrete Gusii naki maete asama tari Gusii Kisii county turabeka Kisii county twabere tokora libera linene ande ekero kurigiria enseme yemo okumusana tu abetokorora negati umugavana no Mheshimiwa Silvana Sosoro lakini obo bisobe gati umugavana no mo waziri wechiseme gwachi takoroka na teneni anana monekera matanga yalinge ikokoranga banta kurubakura chikura yoro chinga mba kolete differences yaba maiga yo kora chikura ose bado obo bisabaro mungu agendrate ndo chenga nkorochi abo njisibuge tibiya kolengana no kuirana ni okubakunya kuirana ni bosenjire bako toro kyantu maite ntuntu okumanya akiri yekero cyo bachire basio kirega batebire magana bakwana kurase minu yabo kurwabuna otokumanya nga bantabaiga mbali buya nchira nero koranga batanje nibo kabanyene nande tinkumanya nga ninkige kogera bata wanjirana oyo kaire mirimo noyo naire mirimo babwatire bakolega siaso bwamo ekyagera bono chikura chirinchi haire to maiti nande babaganya ne mwako rabe 2027 nande batie manegeti ntuno otore to basire oyo chigotonyera chitonyere to mwako boko agendere gasi bono timete ningi kyabere nabarai bakwimuki amangana yari yegeti yechikura libakore chi campaign ande baswa kunyareta asensemo yemirimo bono mete boni kanensemo yemirimo turi campaign turi siasa bono tuteta amagendero tutekete amangana be kuboro ngase county cha Kisii no okero kuri mugaka macho kuno mugaka bwente kwa gwesiko kagera chimbuchi chabire mo chechure motu no mugaka onyanga ko gingera igo chimbuche nkwa machira
Batata bange nakoranga munako gingira tabwati mbucha kidi macho kuno mugaka emyaka yachire rende nabona taigwa masikani onde bwensira bwenta igwa masikani masikani tabangana yo monene bwika abake nabanene twene na masikani ansamo ya siasa abana iga siasa kugendera nchirenga buneyo chimbolingo nyakomenta chire munyure ngamora chiri chinde chira mbara ena na chiri chinde deni nero asaba gaka kabisa igo bono mwachu muriganire bunanje ngotenganire biyaba abana siasa abaiga bachamo bakore emirimo kabisa baene kinga bairire county yetu ya Kisii motwe ama ene mbabwene tababwaterane ekyagera nduchinga eserikali ye county ne serikali enene talinge chachete chiruanerere osekoranerere engiya nerere nenere yenke mbabwenerete bakore emirimo amu asenge nje ndubwate meroberi ya serikali eteneine ndubwate meroberi ye county etarayikerana ase igo weterase ekerokeri omuheshimiwa machugwa bwate nabakonyora nabwatiri bakali abene ryo kwene kinga obega koleta magendra soro kongorwa Gusii ligere libune para kurua migoli goika ose kurongo goika Kisii ekuru isebania na boige eko connect Nyamataro ni town ndoro chinga flyover yare go chakobe ntanga ni meyoro kongorwa Gusii egete neine kabisa para ya batange baendamo omwishimiwa osoro mu waziri wechisemye macho kuno mugabano Kisii county basa kurangelia magendo na chipara chiagacho iko okubwatira nanko bwenderete kobega tia baraya beline twene kinga twabeto kora magendra soro kongorwa Gusii kabisa nabo igo ndochenga ningana yabete kugikiriwa osi yagikiriwe na aba ibanda aba MCA yabere kugikiriwa gocha igo bono ne wanerete aba MCA yani abara bayibonsi kwa ujumla mbagwanete bachamo bagendere county yetu ya Kisii nsoro ngo MCA osomo waziri weekend ino alengase county yetu ya Kisii abire kako bakagwetana na ase chinsemo erigo sira chikanisa abayigo go sira magendero amangana na ina atukanetie ase erogongoro itoru wa Kisii mwanchu murigere kolengana naye to ekerengere geto na kyoro che siasa ache county yetu ya Kisii nere bijabara ibaba bakwiranira ya samatanga ngai babonete kumera na gukwana chinkwana cyabo tomanye gwetira se namba ya 0792192834 inere namba omwanchu muri kuri ekerengere kyao wosogo tomekerengere kyao oika setore tomanya na kyaye kolengana na nere bijabara ibagenda kwiranira niga asa matanga no bakumira metanda ngane into abatoka gikiria sana konyo kunyurete ritukorie JUMATATO tenga abarai amatanga ari asimwachire etoko chikoremia abasirire bonorora ya bakolenta samatanga anabuna abarai abanene abantu bari gali bali no bururu bali no moichano lakini bono kwanyoranga digiria yako chaba abali no mate mwana siasa batebanga nje no mwana siasa ende igingwa kanwa na ende nachoretwe nkore siasa na magendro ase go nchirete yo mwana siasa raenda aseta kwa na siasa kurinde engana to kwanira ne linga siasa chitikati siasa cha maskani tikero monta oni sera chiaye tikero monto oni sera chiaye nande nchirete yura amangano kuri usina basaba chikugero mwana siasa gete amatanga negendo tatanchiri ase gone bwenerete amaskani abaroro irinde twene kinga nkonyora tuli amagendro boigo ase ritukure jumanto betokoranga nigo ekigambero kerikia high court milimani kyabete egekumuruseria ama egekumubwato kabose yokurukuja kibaribe oyokabiro muri kibwa mangana mayia akanyora obosipoli bwa batabanga tabwati mamocho ase kolende joirungu kobwate kana na nogosira koli kwa munika juma asenje botutukanu asabete gagoitwa ndoro chenga joirungu ere nabete gakurwe bondi yae ndoro chenga ase oyokurukunga joirungu nabete gakoruseriwa nabete gakurwe bondi yae ose obosibole bwa bono iga ase bono araenda kobera ase obosibwa
Kodende ngana to beta koranga Dennis Itumbi kabero mwanchi oyo bose oyo Jackie Maribe kabete gakoro kyobwanje ni kolendo musubati na royo mutwa rocholi kolera kegima akero Joy Rungu abete gakurwe bondi obosi bole bwae tigo producer ne Abigael Nyanchama bagato chiesera e clip ektorenga narali abete aseke gambero litukreijuma. Sorry, not section, Article 157 gives the power to institute and prosecute. The finding of this court that the prosecution has proved beyond reasonable doubt all the ingredients of the offense of murder, the death occurred, the cause of that death, the person who, and in this case the first accused, I'm still on the first accused person, committed that offense, it was not a case of homicide, excusable homicide, it was unlawful. And therefore I find the first accused person guilty as charged herein of the offense of murder, that on the night of 19th of September 2018, at an unknown time at Ramuria Gardens apartment, Kitale Lane off Dennis Bridge, with others not before this court, he murdered Monica Nyawira Kimani. Kuno kuna chakwa bete aseke gambero kia milimani High Court asto chomo na chi ebi na abu atoboro robo nene kigima igore kineke maite ogosira kwa Monica Juma nigo kwa bete go base Monica Kimani ani Monica Kimani nigo kwa bete asenchira yogo ichani kigima na ndeto wabeto kore bikoro bingabu nebi bigendreta sensei to akeningira kwa nerengane Dorcas tunatebenga tiyango toteme use serikali eteme ko ene kinga banyorire iga o aba banyoriro bwene bwabo bali babete bakonyo bagokorerwa mamocha yega banyoriro obwene bwabo na tiyango yani toro muna bone igande ngetinga ase enkairi ya Monica Kimani chinkoro chabon chiri no boteru ikyagera nga nduchingo obwene mboche ko gendera ko kolekana asebono nere erungu arachiko bagakuna chirwekina ituko chitariki isano na isato chomotinyi ogatato umutinyo gocha nechine chitariki arachibono ko negokumirwa aliase amagacho amirimani abamochori o Nairobi nabo ikonto che kole buneki gege kolekana naruchese kaunti Nakuru chizamo chichana Ivasha kolekenga buneki ga muswati naronyo mona naronyo onyorekanete naroka kanyenyire enchirerie baute bamna Monica Kimani abaitega konyenywa ase gaiga engorongocho gaiga upaka goiko oboto nabo igono muswati uri onyorekante chinsamo chena ote osemo bogano yomo ase semeri ya Naivasha na babetega ko akonyonekana asenjere ngabno yene bikoto abaito kugikiria na aseki ego ikiranga abasubati bano bakonyonekana bago kwa asenjere tamanyakaini ninkike nkige go chakia babobe ninkige ko gekogera nengana tubone to manye to nyora bamanyi bagotuka kabisa batumanye nga ekeneke na kibono kyagerete osine kitwanyorire egentu kyagerete akamoitekiga mbako mu kumerto amanya ninki kyagerete akamoita ekiagera kero kurugeria Monica Kimani kero narugeria historia ye nigo akorua family benyarite naende nigo okonyoranga nigalenge mo directors sinsigisiko be kampuni yabo ase biashara byabo naende nigalenge omwana ba olenge risorienka amaito omwana gocha kwaegwa libaga gocha kotanire biashara no mwana olenge bwengenjo kegima ase go monta tarachikoirero monte egetambo kero bose neli mwagosa nirotete kumo irige tambokero nebwene turare rengerelinga umuntu undade bakorege nteke asa kurwaro tali ngaki ranyo nereliso ase go nebwene retenga
abantu litangane baraligeri chinsemo chonse batarakora ki batarigire tambokero nabo igo teribuya kwemokie richikasa kwa una kuira buguma bwo monto onyamuago sanire nerebuya moikani no nyana se bigambiro monyale korigia abantu abamanyi bagayane amangana ino ekyagara ko iro buguma bwo monto bono rorase omungwano moke sana sebono ago chikobera ase chera bono gose arachikusibirwe agosara chikukumerwa egesibo tutamanyane kengani ke emyaka ngani naki entometino enekijana gege sana bono tigango torenga ncheraki togo kogayana amangana ito ncheraki togo kora konye nebyasara byasinyire tigango twatema koligi abamanyi batuganya amangana yayiga na torochinga nere moise kumwabo igabete gakolera sana akalira sana gakweumya bororo sana yani paka nonaye ya ukoyeri amariga amangana renga ya mayanda kigima ase ensemeri ya milimani itukoliri iri juma timete gosenga nere Abigael Nyanchama yoroma director ito nanyare konyora echibi chachiri atobekire mwanchumure turakwenyore ngibori kyarenge ase ensemeri ya milimani. Sorry, not section, Article 157 gives the power to institute and prosecute a person suspected of committing the offense to the office of the Director of Public Prosecution. And the question posed at this stage is, was there an offense committed when the second accused person gave a statement to the investigating officers at Langata Police Station, which turned out to be not true? I say no more. The office of the Director of Public Prosecution know their mandate. The result is that the prosecution did not adduce adequate evidence for this court to find the second accused person guilty of the offense of murder of Monica Nyawira Kimani on the night of 19th of September 2018. The first accused person is convicted on the charge. The second accused person is acquitted of the offense. Eta sekigambiro twabeto koro musani ojaki maribe gagocha yokuru kudeni situmbi na bete gakomo hag kabisa ngakumoikanga kabisa ekorukinga like neru byo gutwara abasane barate nene naye no nyengekero bwatobo kumu omete anarocha sasa moye metando abantu bakobori ngaki no bwate umusani buna itumbi no bwate ase sakeri abasani bali otenga nje nimbwata abasani mbalenga bale buna itumbi job balenga obwata kero korigererie nga sakeri yao yani oratoka naga skando gete bosoto ama mocha marito nebanga igobekereire businigento gete mbalenga baragenda gote banchi no musani o DORCAS asigo nebone toligererie nga abasani baitombara byaba beta basani na bara kubeka sabe kabisa useba bakoira satambe bakubeka sagia ono iga basani ntibente ko nabago tokaranga tato mwabo jaki nigabete gako tenanere kabisa moiboli no moiboli chinga kichionsi omwiboli no, yaro lakini egente kenene nchene somire korasa mangana yonse family koikebe naye kero kwali reti ensemo ya ejuwe ntoro chino nyamonto gokageru ko banganere musani oyiga lakini tukoranga moise ko mwabo yani akaigu bobe yani nerole tepaka yani ngate babobe sana kata yani bale abanyanyimbo bali wanje bamwana ne etageke ya mwakwana mu mwabo yani ngara yayo choko babe gusin andake enkor yaye negusuwe na moteri ngane elimo aliyo moyo na bego naruchinga asa matuka maiga konyana yo ndobere ka gukwana
amangana yani ndase mitandao kakorwa borori bwaye gocha yani rende tatabasenchira yobwengo manchu morigere aina aragendete asensamedi yebigambiro usitukorire juma sabono ekina kirikia Monica Kimani kire angego chikoera bono asechitire kichire isano nesa to bono na iturachi kumanyanga egesibo kengane naki arachi gosibirwa arachi gosibirwa gosiko kumerwa ekretoro chenga ama chaki maribe tanyore kante na mamocho nabo igo to goska amotwe ndoro chenga to sukura na county ya Kisii aseribiraria ya siasa ntruchenga mobunge nere Daniel Manduku wono ni gaberega kugikiria agekolekiri kyabake okolekana ali tukorire juma sebono bagendete ko sabara ibande bagendete ko gikiria kikima se bautenga nama mocho sana akire to kwenda kwaneki amaberera angabuna yaiga se county deto ya Kisii Abigael Nyanchama timeti wose kwanyorire chibichecho onyale gutubikira sembe no mwanchu muri gara manyang kikyalenge. We have become brethren. We have become co-workers and soldiers for Christ together. And so, even as we welcome our visitors today, we are very happy that they have come in large numbers, and I know that together we shall build the sanctuary of the Lord in line with Haggai's commandment that we must go to the mountains and come down with timber and build a paneled sanctuary for the Lord. Sisi tukiwa na nafasi ya kuongoza, nikusaidie na maombi ndio tutende mema. Sababu hii nafasi ya uongozi sio yetu, ni ya wananchi. Na ndio tuweze kubarikiwa, lazima tutende mema, tuwafanyie kazi ya wananchi. Sio niomba viongozi wetu wa kanisa mtuwe kwa maombi, tukifanya kazi, tutumie nafasi yetu ya uongozi kutenda mema, tukue tawala kwa wananchi. Ningana mwanchu murigereria kiromurai abairega kugikiria naho igo asensemo ya MCA ntorochenga mo MCA nero baismorura mbabete ba kugikiria engana inaho igo kuboria amaskani abeka ko enanwa goche ase omo waziri bwechiseme Ezekiel Machogu agati yaba MCA balenga sensemeyo mboigo no mo MCA obarachonere Ibrahim narenge boigo bagikireti ngana ina kuboria amaskani abega ko ena kigwa goche ase abarai baito anene gocha ase omuwaziri Ezekiel Machogu Abigael Nyanchama tubekere all about you. Tunarega taraniko ina inturu nalai ni husnia sabeta mtuare za twesi pi emiraka Machogu asiku emiraka Machogu ndio tunarega milioni kama rochukua ndio abadrani ndio susu umeshimira waziri cheza cheza kaunti ya Nyanchama mafunga ya lipari ekanyora zero yesusi ya lipari ekanyora zero ebile lima atoreka wandoni mtu usawimu ya zero okoloko wale mtu kwa president Ruto ekoroko mteke kwa Nairobi oliteke shule ya lipari oliteke na mafunga ya lipari ekyala yo kutia kugana mawa ndio kwesho kuinga macho biara 2027 agandaka ndio tangaza kwa Machogu ya Tanzania agandaka ndio kwa Machogu abarusi ebisa kubunde ebisi yote abantu babo babaye garanse n'ibikorawo ingi yako yara mpre kwa maskani yao ni wangu waboya akia zimwandika awalika tena kuelewa lakini maskani uchaso ulitochorepe ukaanza n'ibikorawo kwa maskani Oya ndio kama maskani. Ina keni ndio kwa hiyo haya, msa mmoja wako leo. Kwa nini afisi ya Sikoro, president ndio kwa leo basi. Wewe unaelewana? Wewe unaelewana na mtawala? Mtani unataka kosa nini ama maskani? Wale ndio tete kuna kuendelea. Wale wanasema nje hapa wewe tete. Wale kwa sababu wako wako mmeneni ya na kama wazira wa Gusii wanafanya huko ila sala jicho
Mpasa legetene tu. Ama sababu usabira nino uwende muri Kisii County usembwa bwana ama lekana barasa letana la Samuel yele tangani isana isapo yele 18 ya morere ekara acharira baraya babi nigo torore ng'abarai bono boririe kanisa gusabira abarai abaiga gose baborire abarai kurasa chikanisa babe bagusabira abarai ba county ya Kisii erinde bono moikoyo mube obe kogosira asenge nchunga ndochenga ebikole bi job byabere bekogendera asigika kiregetambe sana getambe kyabere kogendera na ende bono tete torre kanisa kegwe sokia echake kurandio morembe kabisa irandio morembe kegima na ende babe bakurangiria baraya bonsi amo netobe tokugaya na amangana yagendrete ase county ya Kisii na boigo abagaka barubeso na abagaka ani tigabando bonsi bache amo ile twane kinga twagaya nira amangana agendrete ase county ya Kisii kyagero mwaka buchi 2025 na ibeni go karatambe kigima kabisa ase go egaturu mwako tiri 2024 miaka toneti kale kabisa tigama tukaya tura topeke siasa tobenga ndo bwate siasa cheito kando tokora magendo kurwa abo 2026 kucho mwangali kitora chake teko babo kabisa igo nere buya abarai beito lakini ayo amona yanda mango mwanchumuria ntuchukonya morikera mono asense meriende ya siasa na magendo ngeke abagende beito barachi koika ase studio gaiga antonyane gusanga amange bono rinde ntwakubolire bolire tunga kyayoroche engane yabarai abana siasa kugenda matanga kuiranira ni ororo ingane ringi yabori ase account to ya Kisii ase namba rabe ogoto iranire riborito ngwetera ase namba ya 0792192834 inero namba omwanchu murigere oranyare gotuiranire gusura rwekerengere kyao gwetera ase namba yo nabo gwetera sense moyo mitandao tonyabuna Ndizi TV News Digital asense meri ya Facebook nabo igase YouTube tokwate buna Ndizi TV News abuno gotonyora ayemo ase yamo kama tu mwanchu muri gati atrari kiri asase moya check to tramanyanga mbara bibali basoire ase ense moya ENSAKIA mbari bara imeyo murubiro ENSAKIA na botame kwatenga gwikatora ngeri register gwikatuma ki register tumanyanga ngotayo ngoto asiekerere isiko ase emambi yaboniga ase ndo chenganera Willis Ombosh Moms out korwa miriri tuned in embusure engi yakorwa bonchari ba mwancha batabanware meje mubecha sulwanga mwalicha sulwanga Okato from Nyamira County, where tune in with my wife Jacqueline Kwamboka pamoja. Kirande Dennis after watching live from Nakuru City. Pius Osoro Mani Yechin Sanako agatama korwa gesere no inde ime watching. Okay, nansemo ya job. And Ochinga Jose Rick Nyandusa Teba let Macho Gwando Soro have respect to our governor. Simba is a street governor. Please Niko live kutoka Dubai. Enoch Mochere watching live from Isebania Bodia. Wakire wiyanya sayo nkonyi na luli tukolinde ligia. Ngoka neria staff tokora nerega siasa Customs Kenya na we Customs Kisii buhi njema. Kefamisi good morning from County 47. Watching live with my daughters Vicky, Vivian, Mama yao Juliet Emambia Engia gochi Alsea Bible Ibane Charles Gikenye na Mam Lois Nyanchama na Baramasha ndoche pia Fania Itobo se mshabiki chokurua chinse mocha diaspora Dolphin Murago teba good morning DORCAS and Abigael. I'm watching live from diaspora. It's another new week, new day. Our Lord has allowed us to see it. Let's thank him for the gift of life without paying him anything. Wish my children, parents, fans on Ndizi TV and all my friends to have a nice week ahead. Noche boy go Jared Orure Mature tetebanga kutoka Chichi Secondary locked in. Noche pia Josephat Omwega a password watching live from Thika Massive. Okay, Nera from Karen. Good morning. It's Monday. Have a lovely week ahead. Wana Ndizi TV. Asante sana. Joserika Nyandusa let Machogu and also have respect to our governor Simba is a straight governor. Please Niko live kutoka Dubai. Nabo igone rekefa. Miss good morning from County 047. Watching you with my daughters Vicky na Vivian, mama yao Juliet Mambia Ngiagochia
Sabaibo Richard Gikenyi na Mam Lois Nyanchama Baramasha. Okay, asante kigima. Nabo igonero embusuringi ya kurubonchari au tabanwali mekena digisemba. Good morning, happy Monday. Extend my regards to ENSAKIA viewers this morning. Be blessed. Asante kigima. Neredekta Kennedy Gisemba nerumo nyakero gobwa mashabiki kurushin sama chiri cha diaspora wano bakwanire abaligerere mwensi obakwane dano garo kurwa Kisii Nyamira they watching ateka Julie just as they watching live from Nairobi, Kenya. Kelvin Obaga from Nairobi to go road tune in. Shem Kiburi tune in. Kama kawa salamu kwa rafiki yangu Calvin, my son Spencer Karota Tanpret Keburi's family, Brian Elvis Chairman Nyamongo, Edwin Orare na wa miss sana job pass my greetings to all. Okay, Willis Ombosh moms kwa mirira tanwale me yomorobio nabo igo nere Ochar Wilmota niko ndani kutoka Sensi Kisii. Asante kegima nabo nere Kirandi Dennis watching live from Nakuru City. Piusu sore chairman yechi sana korwa gesere na otebanwale ime yomorobe kabisa mwancho muri nchenga bune yugenda gutuma SMS yao ende to kwere korwa somo tumokomoke tonyale kwenye bwato ka ase enchera ire yobo kiranu kigima ntote totekero ndesi kama tora atuma uchumbe yao chinsana chechiga tokwirana ntoma ko gendera ucha sense moyende polende nyuma tutara agenda sense moyo mutumuko timeti no bwatengane ndora mentre kolengana na yabe irika kolekana se weekend amange na arabe ga kwenda se weekend yende lakini rende asingencho to watabageni ndotai to kore kirento asi entunde obo ansu to tukokora entunda ya gata to nerongote iraj ko bamorero kegima mone kegana chukula to raba MCA baba mai tenga ingikenda ta second ya Kisii se umancho muri Ndizi TV na bengi osabanga gata kutengera Ndizi TV murobere no bwensake wiki to achakire ne chinguru kegima nezo ko tabinga bono na ko kunya usokura second ngeke mugochia second na ende umuroberi ora ko kurusere litkolia umuroberi ora ko chakari litkolia no muroberi ubwensake ase ko to basa gosuka ngora na tore asentunda yende ase ekakatire tambe tobeto kukumanyinalia ya aire obolito ase amagazeti asenche buna job maangi na bingo baira gwetera ase gazeti ya The Standard na nchebo igo ninchuko manyana ya mulikira sensemo ya Daily Nation to basoska to basukagenda tambe enero Ndizi TV obwanso obwo Gusii. Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tukoryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubuna Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigotwerure korokia obwanjani bwito ucyase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kidiage kia oranyara kwa bagugutwara asogo gikiase chabisi chitu chuchego tuka chinsamo chiricha empasi ekeroko genda nyakoe Gusii oa Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere eyem Teni tushare kila ambacho mko nacho tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo na bugwikirana nekewa kyao ky'ubwanchani bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'abojeni by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutima w'ibigukabere umwaka w'ibiciri 2024
eyokubahorokia obwanchani abanabo Keumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Omwanchumuliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Sababu yagerete nkore as electrical estimeyo minto toiweire abaisike to wataini nchabara nchomanene nchomanene ikanyare kananga diri estima ekerobu kiaire etogocha twaganya tata ocha koregas ocha otobekera bono metata chetima pema igweto korabege sunteime bono ekerengere kiara kongira naki ngonyara ngocha nara kulina ochigorari obekonye nekerobu kiaire o change bono nchenga takamanye there is that lighting that you need ukiwa kumenda bedroom sinivo so each time you're going to the bedroom utaweka on sini kweli unataka tu bulb ziwake but ukifika kwa bedroom umelala you want that bedside switch sinivo this can act as the bedside switch so unaweza zima na hii side nisizima alafu nianze omwanchumuliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Omuliriria bwa television ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo
na kubwatisibwa asubugima bwokera rituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayakwarorire bagotenga tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Laboratory ya Dynapath nigebwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna munarega kama elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itumu na atori tukurida marwiri na malaria, kuri itori sukari, tuwapima blood pressure, kupima tori kidneys, kupima tori liver function test zones laboratory. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyo mochobo songo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesieri na muno banyore asoro segerwa boru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mparabari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatoka chimbego go cya setugo yani artificial insemination aso kwenyorera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo boigo itali gwakona marwire ayirera natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusyarira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byugotuga egatiya yanda mange naboko banyora imiyo mu Kisii asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza boigo urusegerunde nigorore mparabali na Shell Petrol Station imiyo mu Kisii iyo yakarukiru Falcon Station boigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya iri asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yubweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyora libakasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibrenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend
to tell a friend. Welcome all. Nebuku bakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo Gusii enoti isano na ibere isato ibere ayeme enoti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Ndizi TV twakwaria niribene ase ntunda yende entunda ya kabere ase tukuba tukumulekera ayaira abolito ase amagazeti ase yuna botambe nche job mangi kubera kwetera ase ngazeti ya The Standard korende DORCAS gendo ngero nya tuebirenga weekend amanga betega koba ase nsemo ya AFCON totebyango kemina no kenya kwa keroche ege mweri yage tubiya sana abarende general nge etimu iri ya Nigeria ogao na twabe tugakwa ngi support Nigeria yego chato itantu Kenya ma Nigeria inarete gotoita azi gotoimera gotoigesure getini kilomita ne timu nalire bagwetuma sana. All right batumiro paka goika final tari go sorry twabati timu chinene bana chabo Egypt chabo Senegal lakini bana roche Nigeria kaganda baka finals na kiyo igweta mangana mbabete bagwetuma kigima kabisa nana babeta batangani gwako fungwe goli tari go sorry first half aba swali bate banga kutangulia sikufika sio ne abo nege matinda ka naenda kobera nkano kuye kyagera Ivory Coast nkabago cheseke mina neke naende twabe tokoranga no ndire babeta bakwe susure getindi chifan siabo nchi abachigotena nabaro bachito kwa moyo kolende bono nengane ngiya ane namona kero mukwirege kombe kimureka nigende gyake kabisa bono nende essence moya AFCON ndigere teigoro kombe kiringi achete ase nsere ya Cote d'Ivoire bono rende na bakera tabiye igase yabegete chigori bere na Nigeria ka rurende gati ne goria ya mori nganchere bene ntome ngakina ya rokere kinirende ndemie chifans ya Nigeria kuchakira DORCAS oyotalio mwali bobogema obogema ikogendre DORCAS Nigeria muko moyo entunde nero World Cup nero gakimuko moyo nabata kirama ya tukumoye kyagera goikagari goikanonya semi final quarter final taraisi tari omayete obomo yase tukuri goryoka onye kwalengeri shabikiria Shabana andobe Nigeria nabo kwarora chinga kichingo sana nabo igontoro cheno na barali amba bwate ege kombe kyabo babwate chiwasoli chabo ase Gusii media abalenge komina na MCK na ende nkaranga lakini kule ndi kimaneke pete kitindi kigima abaraliwe county ya Kisii bakabagwe to makigima kule ndi ntoro chenga UNESCO yagwetege kubwa kegera UNESCO njalengo na bigo ekiombe kya media council council bale kolende bumbia naende yalenge ase enchera eyamwe gochengera litukuri chiredi tera chikobe wiki eye asigo eyuere mampi chitariki komunisato kolende yunera enchera yamo nduna baralito kubato kwegokera unatwenda tokole media ito chamo naboigo gokumanya naboigo umuntu muri Ndizi TV bono lero na mambi wiki eye naye torokyo bwanjani totomere chi message gaiga torokyo bwanjani kegima nga rende tonyakoranga na kitakwenda gusikochu kabisa igo ili tukori goroni iri tukori arenge
eri kongusana ase bali banchete enkoyo bona mwaro chenga chabete gosenga kiamangana bete gakoba torenga asense moya shabana teraba ke okorabu ya asamatuka bwangu iga ona lindi ntumaiti ngake coach aba ke gocha nyipamzo mbirengera likyabwate kyagara ntubuna mashabiki etutagete timu iriagende motwe etutagete timu yitebe ke go shine ke chinga kichonsi akebantu arare no nyama iga yogo chinche coach bado ndo chenga no tore gari ari ntora asuka lakini ne ntono kwegena nga amayana chikoba gochi ase amatuko ale motu asensa moya afkonero ndo asiegeterende kodvonja betege ko ayeko nyori robo buige kuirega kombe keri lituko lia igoro kabisa ase aywa make na mange tigatenda sense media ndi ya magazeti akoba yechinsa nebiro ni metenga abagani baitubono ninchera bali gocha baisire goikera anye ase bono turachiko bali bagali nene ase barachikumalikira siasa na magendero gatorika ase ntundere ya gatato ijomoro biro bwensakia mwanchumurire na bongo kunyera ngana bokwenda gutubwatia asense moye mitandao semo ya Facebook obatonye na Ndizi TV News Digital and media ya YouTube tubwate muna Ndizi TV News nabiga ase namba tulikira SMS ya wetera ase namba ya 0792192834 inere namba mwanchu murire awo tulikira SMS ya nabigo nyorengana kuboliri bolinga ni rebuya abana siasa kogendera na siasa chitali ose kogendera siasa chaba asa matanga ase libera twalenga ria birbi goichura ase county yaito ya Kisii county yaito ya Kisii abirike gotwara liberarina asense moya siasa eneli bori mwanchumo na kuboria oranyara gusangana ntwekera kyao kyagera ayanenche nitura abantu ba Kisii gosentura abamenye be county ya Kisii na kirebu yatu asanga ase obwamo kegatorenga siasa yabirike gotira mono kobwama gendero ase county yaito ya Kisii. Atia tuende asa ya mweka sense moya magazeti ase gazeti ya Daily Nation ase peji ntangani ndo chenga bono emolekirete ase peji ntangani emolekirete segi segi ase chibesa ase wizara yechisemi ase ngani ngo control chibesa chibilioni chiminye chiminye merongeto naisano 435 billion ibon batenga inside fight for control of 435 billion shillings chibesa ase wizara yechisemi Sibono kolengana ni gazeti tenga ministry tete supervise school managers nga kibago spend chibesa echo sina kibago tumeka chibesa echo sibono abalimu chimisano chimisato abalimu chimisato merongo etano mo na batano chiribu abalimu chiribu chimisato emerongo etano na batano bono bale batari ose batabwatiraniri ase ensemo ye commission ose ase batabwatira ase kyombekerio kubalika abalimu ase bono esege egendrete egati ye wizara amone kyombekeri kene kyokolika abalimu ase bono ekyombekeri kyabalimu ebyombe biri byabalimu buna nat kupet bono byachiramo bikabe ko bwatana ne wizara yechisemi sebono bale mamincha na ne bikoro byaye omoliki ose omotenere bwa kyombekeri kubalika abalimu Nancy Masharia sebono nengana agendrete engana agendrete kumolikirwa nga ningo ogochikotenera budget engo ogochikotenera budget ya mangana yechisemi sebono ndochenga ebese kale kolenta bono liberera senseto ya Kenya ebesa ndochenga ono chibesa ne ntoke anda to koleta liberera kolende nenga chibesa chonsi ni chaba Kenya tena magendro oyo tenete ningoni baba geru ko bwatekana no ko gani korase wizare yo na bwendretego
Okay, nabo igo togoska motu ase epeji ya kabere nigo bono emolekirete ngaki o familia ya magose enke yamo egendete kolera omwana obo omumura oyo abaka go siria obugima bwaye ase omubasukano bwe para maiga yogo tachwa negali yeskuru Ansibona mosibatinere mise masi nelima bono yobeteka ko kwa eri mwana yetukure Juma asibono yabetina tukuri omwario areko rana no mwana ye asitukerio mwana yo manyakana Eliam Kipruto asibona bete kago siria obugima bwaye maiga yo gotachwane gari yeskuru togoska motwe peji ya gatatu nigo bono emolekete igoro yo mosacho yomo oyo bendete ko igigwa oyo manyikene nga kinyajui kangose Kevin Kangete oibono baka otumakora ase chichera ime ya omocho Nairobi sensemeri ya Motega police station asabono akageire koba ase county ya Kiambu nabo igo county cha Machakos echine county akageire koba gose kwebisa asabono bosagani bagandete kokolekana bono rinde akolenga nabanyanyimbo nigo esimi yaye bono yaro gose chisigino chisimi chaye bono yaro chikanite ase county ya Machakos ase bono abantu bono babeire babako boli gwa gose bako tebigwa kwa ka roboti wika asense meyo yabanyanyimbo omwanchu muri kinyo nga Kevin Kangete nigo alinge omumenyo bwenseri ya US ase bono abeteka okora mamocho akageire go ikirania mamocho yo kumwita nerolinge omosanyo ye oyo maikene nga Miss Margaret Mbitu omomoti enyo 10 omwaka eta chitadiki emerongo etato neyemo ono muganura chiwe somera ase enjira yo bwekenu onyale kumanya ase obwemetogo skamotwe ase epeji ya kane Anigo bono nero morai obwense Dr. William Ruto nabo igo raira morai wekyama kya ODM oyo boigo morai bwa Azimio Raila Odinga asebono ba chakire nande yani ekemina no ekiya igoro yengana ya IBC igoro yobo chori bwa abateneri bwekyombe keligetenete chikura chikura asensi to ya Kenya ya IBC bono nigo bonande ekemina nekiya kya chakire gosengu sana no ya chakire boya ntomaitenga ekyombe kele ankeracho gosenke bwati ba commissioner we kaboniga asengencho ni ye ngusana no eregati ya barai amo barai kurase ensemedi kwa milia serikali amo ne serikali mwanchu muri no chu ayogo chikonyora ACPG ya kana ACPG ya gatano ayorogo chikonyora mwanchu muri nigo chikonyora igoro ya omorai wekyama kya waipa nere Kalonzo Musyoka asago tebanga asatenga Azimio Unity Unshakable says Kalonzo anatenga yani obomo bwa Azimio ndete yorabo nyegeri nonya inero morai wekyama kya waipa yoro oleboigo igati yabarai kora ase obomo bwa Azimio gatenga okobwata na kwabo ondete yora konyegeri omuganora chukonyora ase page ya gatano bono lindo nyale gwesomera ase obwemere nabo kumanya ngoyo gosoganeti konyegaria obomo bwa Azimio kolende ta konyara kolengana namna Kalonzo bateba unte yora nyale konyegari abomo bwa Azimio nabo igo ase page ya gatano limo ayarogo chikonyora ase page yo abona nigo abarimu abanene gose principles batete credit kya gatano kyanda abona keirwe ase ense moye chi secondary go sase chi school chiri chese secondary erinde banyale ko genderia amasomo aroro asibono omwanchu muri geria maitemna twakoro muri omoroberi ryo bo 844 tukagenda amangana ACBC nigo bono mwakogocha bantu rachigotwara
turachugotwara amangana a grade kirija kyanda grade kibono nigo bategete kegende ase chi secondary chi school chi secondary bamanyanga bono barure amangana ya CBC bono chiru ase chigati chi school chiri chi secondary echibanyare kogenderea na masomo abo ase enseto ya Kenya asebono amasoma aria a grade 6 na 7 bono roche are aiga ase mangana ase school choboro so primary ago chubono bara ago chugotigara ase primary grade 7 na grade 8 ase bono ago chugotigara ase chiskuru chiri che primary korende bono barure birengera byabo na ase ensemo ya grade kirya kyanda Kenya ari koiru ase chiskuru chiria chia secondary nabo igoto gosikamoto gotigara sense moye chisemi ni gobono buna na matebya bwatangani ekemino no kigendrete gati ya TSC gosekyombekeryo kubarika abalimu amo ne wizara igoronga ningoko manage amangana yechibesa ase budget eri ye budget eri bekire asense moye chisemi aywenyorera ase page ya gatano na kabire bwesomere ase oboime nabayigo ase page ya gatano na gatatu igo bono emolikete igoronga MPs approve bill on land buying farms awa msingo bono obawetia igoro ije yamangana yoko gora amaremo awa como kugora amaremo nabayigo anse ose amangana yechinde mironi ko bono bancheranire sebono yo amangana yogo chikugora amala mwanchu murigira yogo chikanyora ase page ya gatano na gato kugo chararia wika ase page ya 10 bono nigo emurikirete ngaki omonya nyimbo omukoro gose omo nene bwa banyanyimbo omukoro bono na aborete ase gosaba tenga asomoni bwe Kenya tanga ex-police boss and who raised missed calls to IBC chair aina ya rogo chikwenyorera ase ensemo ye page ya 10 ya gazeti ya Nation akoba yechinsa ne biro mancho murigere nande abageni beito ba soyere go ikaiga ase gitaseni tigango charalie go ika ase page inero page yemerongo 3 ase page yemerongo na isato aibono turachi konyora ase page yo gochara wika ase page yemerongo 3 na isato ayo turachi konyora ase page yo na mwana arengete chi gosori ase bono ndoche emolikirete ngaki timu ya South Africa na baigo ya Savomedo from 2023 AFCON tournament bono akirende omo igeria bwa timu yo banatenga ase birobire gochimoto na mange atamanyiri ase bono rende bagande togochi bagosbara chikwe ko nekinga abairo beiribuya ase amangana ya mechiko sorry ichire moto na bayigo ase ense Kenya nigo bono leopard on the mend Shabana alert for hard bono ase ebatenga ase entunda ya gata ya 12 Kenyan champions FC Leopards bono nigo bono ya gendete ritukuligoro ase timu ya Shabana bono ya beteke konyoro ogwakwa okonene ase ensemo use ase entunda yende ase entunda yende bono timu ya Shabana ya beteke wakwa ase entunda yende mwanchu murigire na aramuliki asensemo eyiga ya amagazeti ngoko ira senchira yabango kyagera bageni baitokera baikire etugwantu abachinsa chabo kigima asendo chinganero timu ya Shabana ya betege osoka serigena risagero ase barengene kemirono ne timu eri ya Taska ya sogete ne chigori inye korende Shabana egasoka nerigena risagero
Tokoska bosio bononche na job makina pa inkubaira se gazeti ya The Standard asendo chenga ngana eiro oboli chabo senganere kire asiringa nali mwamu akorukunga tough choices in the face of crisis nigo ebungera chiko chake ebikaro byabo litikulia mambi asebono ekibarua ekenenekera chikoba asogochora ekamati eli ekogayana amangana yechindemero na boigo opocholi IEBC asebono batebanga nigo omo speaker usomono gari bunge NNS Moses Wetangura abwate kebarua kenene kwene kinga ngwene kyalenga ogochorwa kwa ba commissioner abo babiri bagochorwa ase wetera asumuruberio oromoronge ase ensemo ya Ruto aberega korokananga nabwate okugania guonchire lirichiko naboigo omo speaker nere niga abwate kebarua kenene kurinde reloading ere niga bera osabanga tie kamati eli abeteke gochorwa ebege go na NADCO ose umurubirio beteke gochorwa na NADCO ekyombike kwa yana egati ye nsemo ya serikali nabo yesemo yekomereria serikali azimio baba ko iguli bagali abene batumike umurubirio babete bakoigwanana ne kwene kinga babere bakobachora asinje bwasyoku onye talibo ngwena bale ase ensemo yokorobekana ase chipato uskabosyo ase page ya kabere nige kwanera igoro yo munyagitali obere akorokananga niga abere gakomochia eserikali oyubo igare esurgeon akorukunga Dr. Magare Gikenyi oyole umusajo nawe go munyagitali kolendo obega korokananga niga kuire serikali ase ebigambero ase engazeti kumulekeranga nigo chinza chia mugaso akaba akora oburwari bwaye nawe ikabotuko oikamba kachinza chia saa sita ya botuko nigo konyoranga nigaendete koro kuligiringa ngayige serikali ya mochire orosi kina igo no mondo okole gaskabere naende nigare omuntu obwate omukyo monene as okwene kinga oberega kogoso kako gorora serikali ase kobage komochia bono tuskabusha sepeji ya gatatu nigo tuwikirana as tokoranga largest floating university calls at Port of Mombasa igo ne meli gose emeli ekobage kubugoli ebwate university myagachire unoroche boy ase screen yawo ni goroche unemeli buno yoroche bune ase bicheju emeli yumanyanga nige bwate bitasi mibi university nige meli enero egenda tego onchukana chinse au linde ase bakoro kianga ngeke bakora eningane yo kumikigma kulende linde kwemanya mangi na bogo some gazeti yao ya The Standard page ya gatatu kuskabosyo goika page ya gatatu bono nige kwaniranga ball set rolling to end standoff on appointment of IEBC bono nigo chibunge chinene bunge ya Senate ni bunge enene ya National Assembly bono barachiko chake bikalitikoria mambe asabono obwate litengo linene haso kwene kinga ngochora bali aba commissioner ba IEBC asenjera endonge eritachikoleta okugusana na konde gonsi naboigo ni okwanera asense amwe kigambira betakatebanga tigapa commissioner bachorwe as uwango kigima batali kubwatia oroboti rolirwa betero kurwe gunekyombe kirkia NADCO kirkia lenge egekoleta amo abantu abose ababunge kurwa sense mwe azimio na boigo ensemo ya serikali ase ensemo azimio ikora unomo Muraiwe kema kiawa ipa Kalonzo Musyoka na boigo ensemo ya serikali ya kurau no muraiwe abali no mubaro monene ase bunge enene Kimani Ichungwa bono nigo bono amaisonsi arabe hase wiki ya se bunge torenga inkibara chiguye tibose na indentira kibara bakogayana ingane yogo chorwa kwa ba commissioner abaye aba IEBC tokoskabosyo oika page ya 5 na limo ase gazeti ya The Standard tengo charali wikira se page ya 5 na limo ase university ase gazeti ya The Standard ukwanrenga ningo chi university chabere chigo tukuta chibese chinyinge asokubu ase ebina ebinge ase ekoti ase ekukwanira buna nigo egati university abechigo siria chibese nyinga ase ngencho babere bakubwa ase ebina byekoti ase gati yechi university ndo chega chibete chikumolekerwa ni university ya rekanenga ya berege kututa chibese nyinge ni university ya Kisii babere kututa chibese chire 631 million betera sebina ke kubwati kuna ijetun 196.4 million
gazeti University ya Moi 131.3 million na boigo University ya Technical University of Kenya 80 million nande igati bintu bikogera bago tugutebi nebi na senge njoko nyoranga nigo babere bakubuta abakoli emeremo asintiretari endonge batayigwaka na kibesa aba supply singa kindonge na boigo gotagwate merobeli ase kubeka ebina byabo aseigo negati ya mangana abere komodikerwa gazeti na boigo ndochinga asigazeti ya the standard of page ya 5 na limwe kwaneranga the state to hire 20,000 teachers nigo serikali rachikulika aborokia emeronge ebere chiribu linde kwene kinga ase ikomina na batano no mochiribu barachi kobekwa achi school ya junior secondary na boigo abande barabe bagotigara bachikobekwa ase chiskuru tuskabosyo kuika ase page ya 5 na 3 ukwaneranga should Chebukati be following the steps of ex-CJ Chesoni kubwategana nichi nkumanga nigo Chebukati arabe igati abantu barabe bako boli kwa maboli bose bakolingoli kwa nakoba interviewed ne kamati ye kigambero Judicial Service Commission nigo bono omuraibwe bo mwazimi abeteka kuruchinko mecho kolende bono ase bono babere bakumulekira kigima omu Chief Justice omukuru kongaza Keus Chesoni inere asama tuka akale chinga kichiamoi nero rabete commissioner IEBC kolin obwekyombe gekugaya namane chikura keriki ali kurukunga EAK kolende ekerama tuka asukete motuo nigo kwatorocha se obacholi obonene wikera by 1997 naende akabaga chorwa kobe Chief Justice Maika yo kora mwana chikura sigo negati ya mangana gende kuliko niko bakaende kure nigera chiko babuna igo Chebukati nere ene liboli bagende to kubolia ase page ya the standard na bogos okuyigora some asome to uskabosyo kuika page ya 10 Tabanga Tribunal direct 7 to pay 900 million to KRA ni gobono kampuni ya 7Cs ya bere ye kwa gugu chika yakane chimilioni chimyaki ndago cyase kyombe bose kyombe keriye ko sangereria ebango ya KRA linda kwene kingango kana bari chibesichu echi babonete gwakana boyo tuska bosyo ngo charali wikera page ya 32 nigo kwanera igoroke minano kya Afcon astoro chinga nigo timu ya Ivory Coast babete bakobua timu ya Nigeria ase finali yabete litukuligoro marogoba ase enzi ya Ivory Coast nigo ukwanira mono anene mono igoro yenchira omukochi obo abagako anekinga babere bakubua ase omukochi obo ase amarieta page ya amarieta kurukunga MSFI okwaniranga enchira babete bakubwaterana nekwene kinga babere bakubwa ase ekemina nekyo so inigero mogoko asensi Ivory Coast kulende birero ase amashabiki a Nigeria kulende bono nikotoko batebinga twaro moyo kyagera engakiende nero ase gumwancho muri Ndizi TV ase page ya 32 nongo kolera okoligereria amagazeti emambi yabono asikolende nabokura copy yao elinobeko kuwesomera kolende mwancho muri Ndizi TV unatoika kwa tabinga ni gabagani baito babere bawikira na studio ase turachi kwenda umutima komoke linde tobe togusanga nabarobu amangana mange agendete iminsi ya Kenya county ya Kisii na boigo jinsemo chitonchoka ine asego to basa gusuka nigo kwende to tengera Ndizi TV na bugwansu bumusi Okay, nabo igo mwanju murigeria asensemo yechikosori nigo boigo yabeteke gwako gusege konyoro gwako kone maiga anere omuminyoki nere Kevin Kiptum na omo egerio ye babete bakonyora omubasokano obwepara akugoro nabo igo ko Syria amagimabo asensemo Elia iba asiba ya Eldoret asensemo ya Eldoret
ese para ye Doret Kaptagat road asebono nere mo county ose omo commander omo mosgali baba nyanyimbo ba para nere Dennis Muga bwensemeyo abete kago confirm korekyo ose mo basokanoyo obete go koira omo Nyanchoki egiata Kevin Kiptum anabalenge nere coach ya ose omwegeri oye asebono mo basokanoyo korekanete ase para ya Edoret Kaptagat road ase county area ya Wasinigisho manchumurira togotoma ngora ya itogocha ase ensetu ya Kenya kagano wakwa ase ensetu ya Kenya engima naboigo ase semaya bagosori bono kwategati Nyasaye abagate kyagero kuno wakwa okonene muna monyorete na nere Kiptum obeire ka okora buye gusika kwemukereria ebendera yenseto ya Kenya igoro ase ensemeria ya amaminyoka. Okay, asingencho ye chinsane biro twanchire tosiome ase omotimokomoke tokoira na antwirane na bageni baito ende tunyale kwa swa ase ekingese kirikyo mwaerio kya mangana amole kirete siasa asebono onda koganyo nyorere copy gosen onyorere gazeti eri bwanchete kaiti gazeti ne chinyingi eri bwanchete onyale gwesomera ase nchira yo wenga tobasako yo bwememono tobasako genda tambe nkoira natore ase gitari getambe. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi egera kogendie gari na Sunshine Driving School abubanchire ni kiumbegia NTSA bagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance wiya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko ryo korokya obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ishinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigo twerure korokya obwanjani boito ucyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kidiege ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabise cyete cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii o Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo nabo wikirana neke wakyao ky'ubwanchani bunabone endagera chianga ibirarero ebitamba by'aboceni by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu w'igukabere umwaka y'ukiri 2024
igikubarokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekuletwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity, Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure, Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani, Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani, Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori, Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani, Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako, Voigo e branch ya Borabu eyuego toka imemo choki jauri, Erioko erikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chiokwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room number G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kanisa la Light to Life Messenger Musocho likiongozwa naye Pastor Job Owai linakukaribisha kwenye ibada za crusade katika soko la Nyaganja. Nataka nichukue nafasi hii mpendwa nikukaribishe kwenye crusade ambayo tuko nayo, crusade ya uponyaji, crusade ya upako, crusade ya kufungua